Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa sekalian, di layar banyak orang mengkritikisasi Mbak Mega yang seharusnya ditanyakan dulu kepada beliau apa maksud dan tujuan untuk menghindari hal-hal berupa fitnah dan saling menyalahkan. Marilah kita selalu belajar karena Allah dengan bimbingan Al-Quran dan hadis. Kini kita akan membuka hadis riwayat Bukhari Marilah kita selalu belajar supaya tidak tersesat. Hadis riwayat Bukhari pada hadis ketiga, Imam Bukhari memberikan hadis bagaimana wahyu itu turun. Wahyu pertama turun, Iqra. Marilah kita memulainya dengan Bismillahirrahmanirrahim, yang artinya dalam bahasa Indonesia, Aisyah radhiyallahu anhu berkata, ya, Aisyah ini disebut juga Ummul Mukminin, ibu dari umat Islam. Dari Aisyah ini kepada Rasulullah SAW adalah mimpi yang baik dalam tidur. Pertama turunnya wahyu ini mimpi yang baik dalam tidur. Beliau tidak pernah bermimpi melainkan akan menjadi kenyataan, seperti yang merekahnya cahaya subuh. Kemudian beliau gemar bersunyi. Di Gua Hira, beliau beribadah di sana, yakni beribadah beberapa malam sebelum rindu kepada keluarga beliau dan mengambil bekal untuknya. Kemudian beliau pulang kepada Khadijah. Siti Khadijah adalah istri pertama Rasulullah SAW. Beliau mengambil bekal seperti biasanya, sehingga datangnya kepadanya, dalam riwayat lain disebut, datanglah kepadanya kebenaran. Ketika beliau ada di Gua Hira, datanglah malaikat seraya berkata, bacalah. Beliau berkata, sungguh saya tidak dapat membaca. Ia mengambil dan mendekap saya sehingga saya lelah. Kemudian ia melepaskan saya lalu berkata, bacalah. Maka saya berkata, sungguh saya tidak dapat membaca. Lalu ia mengambil dan mendekap saya yang kedua kalinya. Kemudian melepaskan saya dan berkata, bacalah. Maka saya berkata, sungguh saya tidak bisa membaca. Lalu ia mengambil dan mendekap saya yang ketiga kalinya. Kemudian melepaskannya. Bacalah, Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allamal bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Yang artinya, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan dia, telah menciptakan manusia dari
segumpal darah, bacalah. Dan Tuhanmu lah yang paling pemurah, yang mengajarkan manusia dengan perantaraan kalam. Ia mengajarkan kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Lalu Rasulullah SAW pulang dengan membawa ayat yang dengan perasaan hati yang goncang. Dalam satu riwayat dengan tubuh gemetar. Lalu beliau masuk menemui Khadijah binti Khuwailid. Lantas beliau bersabda, selimutilah saya. Maka mereka menyelimuti beliau, dan hingga keterkejutan beliau hilang. Beliau bersabda dan menceritakan kisah itu kepada Khadijah, sungguh saya takut atas diriku. Lalu Khadijah berkata, beliau, jangan takut, bergembiralah. Maka demi Allah tidak akan menyusahkan engkau selamanya. Maka demi Allah, sesungguhnya engkau suka menyambung persaudaraan dan berkata benar. Menanggung beban dan berusaha membantu orang yang tidak punya, memuliakan tamu, menolong dan menegakkan kebenaran. Kemudian Khadijah membawa pergi kepada Warakah ibnu Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay, dan dia adalah anak paman Khadijah. Dia Warakah adalah seorang yang memeluk agama Nasrani pada zaman jahiliyah. Ia dapat menuliskan tulisan Ibrani dan ia menulis Injil dengan bahasa Ibrani. Dalam satu riwayat kitab berbahasa Arab, dan dia tulis Injil dengan bahasa Arab dengan apa yang dikehendaki Allah untuk ditulisnya. Ia seorang yang sudah sangat tua dan tunanetra. Khadijah berkata, wahai putra pamanku, dengarkanlah saudaramu. Lalu Warakah berkata, wahai putra saudaraku, apakah yang engkau lihat? Kata Rasulullah SAW menceritakan kepadanya tentang apa yang beliau lihat. Demikianlah pada hadis ketiga riwayat Bukhari. Akan kita sambung lagi dengan hadis-hadis yang lain pada episode yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.